Ултавлӑ ӗҫсенчен чи курӑмли – финанс пирамиди. Ҫак мелӗн историйӗ темиҫе ӗмӗр тӑсӑлать, ҫапах та халӑх шанӑҫӗпе усӑ куракансем хальхи вӑхӑтра та сахал мар. Чӑваш Енри финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен компанисене республикӑри Шалти ӗҫсен министерстви, прокуратура сӑнасах тӑрать. Малалла тӗплӗнрех. Пине яхӑн укҫа хывакана улталаса 300 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку ӗнтӗ республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен кооперативсемпе компанисен пӗлтӗрхипе кӑҫалхи ҫулӑн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗ. Шулӗксем ҫакӑн йышши схемӑпа ӗҫленӗ. Пысӑк укҫа пухӑнсанах компанисем ҫынсен хывнӑ укҫи-тенкипе ҫухалнӑ. Нумаях пулмасть акӑ Минизайм текен компани те ӗҫлеме чарӑннӑ. Тул енчен алӑка питӗрнӗ, компани ятне ҫырнӑ хӑма та ҫук. Юлашки уйӑхра республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен сакӑр организаци ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ йӗрке хуралӗ ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе ӗҫлет. Финанс пирамиди кӳнӗ сӑтӑра ҫакланас мар тесен Чӑваш прокуратури пысӑк тупӑш шантаракан компанисене укҫа хума васкамалла мар тесе асӑрхаттарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов.